Tadi ambo mambaco pantun, adaik ampek, asalnyo ampek, pusako dari tigo luak. Adaik nan ampek awak samo tahu, di buku banyak. Adaik nan sabana adaik, adaik nan taradaik, adaik istiadaik, adaik nan diadaikan. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago, lah nyato batampuak adat. Dek taruih pandangan mato, padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan tagak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adat, patitih cupak jo gantang, cewang jo rupo bamukasuik, malantiang maadang tampuak, tantu ka buah alamaiknyo. Tapi samantang pun baitu, aluran badan diri ambo, jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku. Sabab di hadapan Pak Wali, di hadapan perangkatnya, di hadapan Ketua BPRN, jo anggota, di hadapan niniak mamak basamo, di hadapan bundo kanduang. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi, barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo pagi ari kini. Awal mulo rundiang disabuik samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad ikutan kito ambo Allah. Sebelumnya, jangan lupa diklik tombol like, kemudian di-subscribe, dan bel yang ada belakangnya. Oke. Baco tadi. Tadi ambo mambaco pantun, adaik ampek, asalnyo ampek, pusako dari tigo luak. Adaik nan ampek awak samo tahu, di buku banyak. Adaik nan sabana adaik, adaik nan taradaik, adaik istiadaik, adaik nan diadaikan. Ko lah tahu awak. Cuma nama adaik nan diadaikan jo nama adaik istiadaik ko, kalau diurai ditanyoan ka urang kini, ndak tantu dinyo. Dima basoboknyo adaik istiadaik? Kawin awak manyumando babisan awak ka urang lain nagari awak. Dari siko Batu Basa manyumando ka Batipuah umpamonyo. Di siko balaku adaik istiadaik. Adaik istiadaiknyo, setelah awak marasok-rasok atau bajalan malam atau a namonyo, Ngku, kalau iyo angku ka datang ka Batipuah, tolong bawo siriah bantuak ko ah, bawoan bantuak ko ah. Oh, jadi kalau manuruik rumah kami bisuak, kalau datang bisuak pulang, takah iko lo bawoan. Manampuah anak daro bisuak iko lo ka dipakaian. Banamonyo adaik istiadaik. Di dalam adaik nagari urang lain, awak sato mamakai, di dalam adaik nagari awak, urang lain sato mamakai. Banamolah nyo adaik istiadaik. Nomor tigo. Nomor ampek, adaik nan diadaikan. Iko ko nan paliang marusak di Minangkabau kini. Mudah-mudahan alun sampai ka Batu Basa. A marusaknyo, adaik nan diadaikan ko banamo adaik sapanjang jalan. Adaik maniru manuladan. Adaik mancontoh. Urang mampabuek, awak mampabuek lo. Pulang awak dari Pasa Simabua, baralek urang di Tanjuang Limau, nampak tendanyo gagah. Caliak ka caliak, dakek rumah adaik, ado rumah adaik ketek, nampak nomor HP di sinan, awak catat lah. Bisuak awak baralek, itu lo ditelepon. Itu lo dituruik. Ndak ado landasan pikirannyo samo sakali doh. Urang palaminan, urang silver, Di awak silver lo, di urang palaminan urang milenium, di awak milenium lo. Ndak ado dasar pikirannyo, nyo balalu sasandirinyo. Itu banamo adaik sapanjang jalan. Salah satu contoh nan paliang buruak adaik sapanjang jalan, palaminan pakaian rumah. Kalau bahaso nan lamo dapek di ambo, takalo awak ka baralek di rumah tanggo, itu babantang lapiak pandan putiah ciek, dek niniak mamak. Takalo lapiak ka dibantang, mulo carano dilatakan tu, takalo alek ka dimulai, bisa 5 ari atau saminggu sabalun baralek dah. Bisa 3 ari paliang talai. Asa lah dibantangan lapiak putiah, dilatakan carano, tandonyo sumando manyumando mamak rumah di kaum nan ka baralek tu lah sapakaik saranyo maabeh nalek. Tapi tu dahulu, kini urang mamantang lapiak ko iyo ndak samo dah. Di zaman lalu di ambo masih basobok urang gaek ambo mamantang lapiak, latak carano. Awak lah sapakaik, dibuek etongan baso alek ka dikiah. Takalo lapiak ka dibantang, mulo carano dilatakan, takalo alek ka dimulai, mako bahiasi rumah nan gadang. Takanak tabia di dindiang, tabia suto panyariang lawah, batirai balangik-langik, tabantang lapiak parmadani, bagambar singo makan urang, talelo kain jajakan, tatagak marawa sirah, tonggak bapaluik cindai kuniang, di suduik talatak palaminan. Diapik banta suok kida, banta gadang urang namokan, baukia basaluak alai, baturau jo banang makau, basuji jo banang ameh, pucuak paku galuang-galuangan, aka cino jangkau-jangkauan, camin kaciak bintang tatabua, maratu camin di tapinyo, di tangah bacamin bulek. Pancaliak adat jo pusako itu manamo kabasaran. Kabodoh-bodohan urang di Padang kini, kabasaran namonyo ko nyo aliah ka jalan oto, nyo aliah ka halaman gitu. Tanpa nyo sadari perubahan itu, pangulu antah lai ado di nagari di Padang tu antah indak, bundo kanduang antah lai ado antah indak, ayah bundo antah lai ado antah indak, nyo galak-galak sajo mancaliak. Pakaian rumah nyo aliah ka halaman. Ndak ada bantahan dari bundo kanduang, ndak ado bantahan dari pangulu di nagari kini lai. Mudah-mudahan kamari alun sampai.